Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Bu Ani. Di sini Bu Ani mau menunjukkan bagaimana cara minum propolis. Nah, kebetulan saya beberapa hari ini agak batuk sedikit sehingga ada radang di tenggorokan. Nah, langsung saja kita buka. Nah, ini saya beri propolis yang tunggal. Nah, kita buka. Nah, ini masih segel. Nah, ada ini. Nah, kita buka. Nah, untuk penggunaannya adalah sekali kita minum 5-10 tetes. Kalau saya sukanya adalah 1 pipet ini ya. 1 pipet ini ya. Nah, ini kita pencet. Nah, sehingga ya. Kemudian sebaiknya kita taruh di bawah lidah ya. Jadi tidak sembarang minum, tapi sebaiknya di bawah lidah supaya khasiatnya lebih cepat meresap dalam tubuh kita. Oke, dan ini bismillahirrahmanirrahim. Kemudian sampai beberapa lama, kalau saya suka tidak segera minum, tidak saya campur dengan air tapi langsung kita berikan, kita minum, kemudian baru beberapa saat kita sendiri tidak minum pun tidak apa-apa. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Nah, saya ingin jelaskan sedikit mengenai propolis ini. Propolis ini dari produk PT Keling Indonesia ya, yang mengandung flavonoid dengan kadar tinggi, bentuknya cair dan tidak mengandung alkohol. Ini untuk meningkatkan sistem imun kita ya. Bisa berupa batuk ataupun berupa sesak napas dan TBC. Sangat bagus memakai propolis ini ya. Propolis ini dikenal dengan sebagai propolis hijau yang berasal dari negara Brasilia, yang merupakan propolis yang terbaik di dunia. Sekian, sampai jumpa pada produk yang lain ya, yang saya konsumsi sehari-hari. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.